Saluton. Kaj bonvenon al mia la dua episodio de mia ludado de Minecraft en la servilo Esperamondo. Mi jus registris alian filmeton, sed la ludo rompis. Kaj nun mi provos de nove. Mi serĉas, mi estas ĉe la komencejo kaj mi serĉas la domon de mia patrino, kiu nun ankaŭ ludas en ĉi tiu servilo. Ŝi estas nova al ambaŭ Minecraft kaj Esperanto, do ŝi ankoraŭ ne parolas tro ofte en Esperanto en la babilejo. Sed ni parolis en la Nederlanda, nia denaska lingvo, per flustrado. Ni malamas flotantain arbon. Do Mr. Alex fakte donis al mi domon. Li foriris de nove. Do domon tre for de la comenceo, et multe pli for ol mi estis en la lasta episodio. Oh, mi estas nun ĉi tie, ok. En savano, kie li volas construi vilaĝon kun kelkaj aliaj ludantoj, kaj mi. Quanta mi ne estas bona architekto, mi eble mi povas fari inferan portalon aŭ simple kolekti aĵojn por la aliaj ludantoj por uzi por sia ilia konstruado de la vilaĝo. Yes, kai mi mi estas en survoje al la domo de mia patrino, kiun mi ne vidis ekde sufiĉe frue. Tie ŝi estas. Kai ho. Ja estis tie, ĉi tiu domo. Mi vidis ĝin antaŭe, sed ŝi ne estis ĉi tie. Ŝi faris ĉi tiun domon sufiĉe bone. Estas multe pli granda ol antaŭe kaj komforta. Ŝi ankoraŭ volis plibonigi la plankon. Multaj aferoj. Kaj tio ŝajnas, ke tio ne ne iras ien ajn.
Okay, pardonon pro la typado, mi estas malfacile paroli kaj typi samtempe, kaj mi ne volas esti malagrable al mia patrino. Okay, bone. Si havas multe da sukerkano kaj tre etan farmbienon kultivejon laŭ Vanege. Oh, kaj ĉi tio. Oh, jes, ĉi tio estas la eta groto kiu mi faris por ŝi dum ŝi konstruis la domon por ke ŝi havu ŝirmejo dum la nokto. Oh, sed tio estas nova ĉi tio. Ah, bone. Si iris tre profunde. Profunde. Oh. Si ne estas kun mi. Si volas montri ĝin al mi denove. Ŝajnas ke ŝi tajpas. Ŝi diras ke ŝi ankoraŭ ne trovis multe kaj mi rimarkis ke ankoraŭ estas feraj ercoj en ĉi tiu tunelo minejo. Oh, kaj ĉi tio kredeble ankaŭ estas de ŝi. Bone, bone, tre bone. Kaj antaŭ mi ĉesos la filmeton, ĉifoje mi... Antaŭ mi ĉesos la filmeton, mi rapide montros al vi mian novan hejmon, kaj estas ĉi tie. Do mi ne konstruis la domon mi mem, sed nur ricevis ĝin.
kai nu estas simpla sed komforta domo kai ancora estas tre malbel aspekte sed mi konstruos kokeego ĉi tie kai mi provos pliveligi ĝin poste baldaŭ espereble do estas bona kokeego kai mi metis blokojn por ke la kokoj povas ludi kai flugi kai tiel plu kai ili povas iri tra tiuj truoj. Mi faris ilin pli malgranda unue, sed ial kiam oni transiris, mi ne certas tiaj truoj kiam oni estis tro malgranda, ili prenis damaĝo. Kaj unu eĉ mortis bedaŭrinde. Mi ne tute komprenas ĝin, ĉar antaŭe en pli malnova ludado mi ne havis tiun problemon, sed jes, nun okazis. Do jes, tio estas ĉio por nun. Kaj mia eta kultivejo. Kaj jes, dankon denove pro via spektado, kaj espereble la klavaro nun estis malpli laŭta. Mi havas novan klavaron. Do jes, ĝis la venonta filmeto.